Rie vo viwe, hau Akashvani Kohima. Tsie theva puotei keba 5 di puo tiete, süla Angami nu mhathoko sedetatuo. Khriesepre pie nyü bu thedzeko se kepushütuo. Thedze cayieko. Naga Students Federationkoe Oting rüna nu kevükecü nieu kega tsi mo di khakewau la kepetsu dieyie khashüte. Deputy Meidang Kilonser TR Zeliange State merei buko nu mhatho mhachüko chü kedishü morosuo biketa se kepushü. National Institute of Electronics and Information Technology Kohimae zha kenie la Mega Job Fair teicie 2024 die hau Nagaland nunu peba zhie. Thedzeko pede di kepushütuo. Mon District Oting rüna nu voketa Rüde zha 4 teicie 2021 cie 21 Para Special Forces personnel thenhamia bu rüna nu kelhoumia 14 kerheiro pevokewau la thenie kechü kebau tsiu Vakhrü zha 17 teicie 2024 nhie Supreme Court kitsa nu khakewau la Naga Students Federation, NSFkoe kepetsu dieyie khashüte. NSFkoe Home Commissioner, Government of Nagaland geinu thuyie ketsepie Union Home Minister bu kerükrei nu zhakhra se kejokechü thenamiako tsü nu chashüte. Federation-u kitsa nu pesikeshü, Nagaland sorkarie Special Investigation Team, SIT, 21 Para Special Forces nu thenamia serü pejokecü mhatho pie sorkari pesiwate, derei cie ketso rei uko pejoshülie moketa la u nei kemo dieyie pushü. Hamhorei NSFkoe Armed Forces Special Powers Act, AFSPA hau la nu thenamiako bu kejo pfü mota mu miamiako mezhü pejüwa baketa pushü. NSFkoe süla sorkari bu 21 Para Special Forces personnel mia serü hako pejo pezishülie nu chashü. Siro kerükrei nu Nagaland mu niathu peso teipu ki AFSPA hau rhüwata nu kecü rei chashü. Mu uko mhacha hako chüshülie mota liro, NSF we u nei kemo mele rüsie kropuorei chü votalie kevi rei se pesishüte. Deputy Meidang Kilonser mu Planning and Transformation Department sekeba TR Zeliange ndu Kewhira nu Administrative Heads of Departments mu Head of Departmentsko ze kehoukecü nu Nagaland State chü kehie saketuo la sorkari merei buko nu mhatho mhachüko chü kedishü morosuo biketa se kepushü. Planning Department kitsa nu se parkeshü Calendar of Action for Developmental Activities mhathochie teicie 2024 nunu 25 hau sorkari merei buko pete bu medzi petsüshü nu chatha rei khashü. Siro State Plan nu proposals khashülie mo kebako bu rei kezitho nu khashülie nu chatha khashüte. Mu merei buko bu vorkezhü financial year mhodzü u mhathochieko chütseishülie di Planning Department bu sectoral outlay la u mhathoko puotei nu chü vokelie chülie nu shü. Deputy Meidang Kilonser we u state nu sorkari merei bu pete bu keze puo chü di kejieduo di mhachü si volie nu chashüte. Kewhira National Institute of Electronics and Information Technology-e zha kenie la Nagaland nu thechü kekrei tsü nu Mega Job Fair teicie 2024 hau ndu puo sede chüliete. NIELIT Kohima Director L Lanuwabang we tsie kijü nu mhachü kesa la tsü mu mhachü kehiekecü rübeiketa la nhicu khriekesamiako bu u rhie chü di mha kesa hako medzi, dodzü mu silie zhü zo nu chashü. Lanuwabang we Nagaland nu themiako pete rei sorkari lietho chünyükecü kele hau pejülie di, thenu meya di u thuo mhacha kekrei tsü rei chü di lhoulie morokesuo rei pushü. Job fair mhathochie hau geinu digital marketing, software developments, automobiles mu telecommunications mhatho hako nu Nagaland nu rei, siro India mu abroad nu rei one tier citiesko nu lietho ngulie kevi cha ba shü. Niecie thedzeko Akashvani Kohima nunu rünyülie ba. Mu thedze hako News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu kehouki puorei rünyü lalie viwe. Department of Youth Resources and Sports Nagaland mu DHEW, Sakhi One Stop Centre mu DAPCU Koe Kejeduo di ndu Zunheboto Town Hall nunu diebo Innovation in Science and Technology hau se di District Level Youth Festival Khriekesamia Nyi teicie 2024 hau pebalie. Zunheboto ADC chükeba Keyirangding Hegui-e pukecü, Nagaland rünau nu mha kevi kekra ba siro Zunheboto ha puo teila rei vi, puo kijü rünuo rei vi kecü la themiako bu u kele kevi ciu siro kemeduonya latest technologiesko rei se di mhachü seliekevi cha ba shü. Kehou teiu nu kemetsakecü nu Bloomfield High School nunu Lino Kiba bu kevitho chülie, Science Mela nu liro Olympic Higher Secondary School nunu Nigakivi Sumi bu mu Imnameren Ozukum unie bu kevitho chülie. Mu mharhi kemetsakecü nu liro Cornerstone Higher Secondary School nunu Onilo N Zimo bu kevitho chülie. Rajya Sabha Member of Parliament and State BJP Vice President chükeba S Phangnon Konyak-e rüve se Wokha, Mon, Longleng, Tuensang, Noklak, Kiphire mu Aboi rüna hako nu vo di District BJP thepie kepfüko, Morchas, Sadasyata Committee mu Karyakartasko ze kehoukecü chüzhie. Puoe pukecü zaru mhatho National Membership Campaign teicie 2024 hau geinu themiako bu India chüpie vorkezhü teicie 2047 teiu nu kijü nu khrükhre sekecü seyie puo chülie vi shü. Konyak-e party liethomiako bu themiako khruohi mu chathashü di mia pete bu sorkari kitsa nu kekhruohi ngulieyakezha PMGKAY lhako, Housing of All under PMAY-U ki chükecü shürho chatsa kekhruohi AB-PMJAY hakemhieko ngu phrelie nu shü. BJP membership zaru chükecü mhatho hau thenie zha 15 ketso chü voketuo nu ba. India Meteorological Department, IMD kitsa nu pukecü, tsiu vakhrü zha 22 nunu 25 ki Nagaland mu niathu peso teibu ki thechü kropuo nu teirü pere taliekevi se pesishüte. Thedzeko tsite.